Untuk bapak dan ibu yang punyo anak gadih atau anak bujang, mancarian calon minantu, syaratnyo sesuai dengan kriteria tadi. Yang pertamo, ado ilmunyo. Ado ilmunyo. Yang keduo, kuat imannyo. Yang ketigo, rajin ibadah. Ya. Berilmu, kalaupun ndak tinggi, ndak jadi masalah. Nan paling pokok tu, akidah imannyo kuat. Kemudian ibadahnyo mantap. Baa caronyo, Ustaz, kini payah mancari minantu bantuak itu? Caronyo, Bu, ko bocoran. Baa caro mamiliah minantu nan bantuak itu? Ibu punyo anak gadih di rumah. Apak punyo anak gadih di rumah. Suruah calon minantu ibu nan laki-laki tu, bisiakan ka anak gadih ibu, suruahlah calon minantu ama tu tibo ka rumah. Bilo, Ma? Bilo, Pa? Pak sabuikan. Hari Jumat jam 12 lewat saparampek, suruah tibo ka rumah. Kalau tibo anak bujang tu ka rumah, coret dari calon minantu. Urang ka pai Jumat nyo batamu tu ka rumah, berarti ndak sumbayang Jumat itu. Coret dari calon minantu. Yang keduo, suruah tibo ka rumah calon minantu ibu nan laki-laki tu. Malakik sumbayang magrib, malakik wakatu magrib masuak. Jam bara? Jam 6 saparampek. Sabab jam 6.30 kan lah ka sumbayang tu, Pak. Masuak wakatu tu. Katiko wakatu masuak, Pak dan Ibu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, sumbayang. Wakatu lah masuak. Kiro ari ujan. Atau mungkin sahari tu icak-icak ndak bisa ka musala lah. Apak batigo di rumah, apak surang, anak gadih surang, ibu surang. Kemudian tambah jo anak bujang tadi tu surang. Tes di rumah, Pak. Suruahnyo bawuduak. Suruahnyo bawuduak, "Ndeh, awak sarawa awak kumuah, Pak." Diambiakan kain saruang nan rancak ciek. Suruahnyo bawuduak, malakiknyo bawuduak tu bantang sajadah ampek buah di ateh rumah, tangah rumah. Bantangan sajadah ampek buah di ateh rumah. Sudahnyo bawuduak, awak lah sudah lo bawuduak. Kemudian, apak icak-icak garuak salah di aponyo, icak-icak batuk. Ni, apak ndak bisa jadi imam, jadi imam ciek nak. Ha, suruah calon minantu apak tadi tu jadi imam. Awak ndak bisa jadi imam, harus bisa. Cubolah jadi imam. Malulah kan? Malulah calon minantu. Masa dites calon mintuo, ndak pede kan? Oh, pede-pede aja, Pak. Maju jadi imam. Calon minantu tu. Nyo urang biaso nyo, Pak. Mungkin dek jarang sumbayang, grogi disuruah jadi imam. Ndak lo pernah jadi imam mungkin. Jadi pas magrib tu disuruah dek apak jadi imam. Jadilah. Allahu Akbar. Oh, takbir mantap, meyakinkan. Ni bisa abang awak jadi imam, kecek anak gadih tu. Santiang kiro abang awak jadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lancar Al-Fatihah. Amin. Sudah Al-Fatihah tu, aniang anak. Apo surek nan ka dibaco dek? Lamo aniangnyo, Pak. Anak bujang kan? Dibaco surek At-Tariq awak ndak hafal. Dibaco surek Al-A'la ndak jo hafal. Dibaco surek Sabbihis awak ndak jo hafal. Dibaco surek Kulhu. Masa surek anak SD Kulhu ka dibaco? Malulah awak ka calon tuo. Oh, iko lo. Akhirnyo baputa-puta pangana tu, surek apo nan takana, Pak? Surek Al-Kafirun. Wah, dapek surek Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Ah, kecek apak di balakang. Rasonyo surah Al-Kafirun ndak sapanjang itu. Ah, kecek anak gadih ibu di balakang, abang ko cari malu sajo. Surah Al-Kafirun ndak tantu dinyo pintu kalua. Baputa-puta, apak ko nyo bi padiam sajo lah. Padiam sajo lah, di ma sampai lah. Enak. Akhirnyo anak gadih ibu dek ibo nyo ka abang ko, eh. "Wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud." Oh, maimbau anak gadih ibu dari balakang. Ah, kecek anak gadih ibu, "Lakum dinukum waliyadin." Lakum dinukum waliyadin. Manggaretek anak bujang. Allahu Akbar. Rakaat kaduo batambah binguang. Sudah Al-Fatihah, surek apo nan ka dibaco ni? Dicari nan pendek. Ah, kecek. Sudah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Tadi sudah sumbayang asar, tekan wakatu asar. Wal asri. Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Kama pai? Surek At-Tin larinyo tu. Lain pintu masuak, lain tu pintu kalua. Bialah, lulus jo lah. Barani jadi imam. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau lai namuahnyo sumbayang, lai namuahnyo baraja, insya Allah salamaik. Bisa dipelok. Kalau lai nyo mangaji, tahu di agamo, sia yang awak arokan bisuak, Bu? Lah angok-angok iyo di ruang ICU tu, yang akan mambisikkan talkin ka talingo awak adalah anak jo minantu nan mangarati. Ama, Pa, ikuti minantu Ama. La ilaha illallah. Kalau ndak, anu kan nyo baco. Mangucap, ngucap, ngucap. Apo tu mangucap je tu? Aja ibu tu. Cap, cap. Ya nah. Ndak bisa disuruah urang nan sakaratul tu mangucap. Nyo apo nan nak sabuik, itu nan disabuik. Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu